Una well done o, my ogbongelistic people. How una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us. I welcome you to this ogbongelistic day with different different style of welcome, my people, depending on the country or place where you stay now dey listen to us. My people, I come with another ogbonge gist to una here. Since our actor wey be Yul Edochie elder brother yesterday blast am so seriously concerning allowing Queen May to go with properties, go with everything. How can a man like him lose out to a woman like that? That's very bad. Right now that the court case is coming close, that Yul Edochie may have lost everything to Queen May because money, mansion, properties, everything is gone. And now, what is Yul Edochie gained from such marriage of 18 years with this woman? You have nothing to show for it. That's very bad. You brought her into the house as a wife, and whatever she makes in the house belongs to you, and whatever you make belongs to her. That she cannot just go with everything that said it belonged to her, that she had a receipt of building the mansion or whatever. That such a thing shouldn't have come up, that Yul Edochie should have been able to swindle the woman everything, and then the woman be the one to be begging. Instead, say na Yul Edochie na him dey beg now, say that's a very bad one. Him no know say him brother, wey him think say him dey too sharp, say him brother no dey sharp. My people, na the rebuke wey Yul Edochie elder brother dey give am o. Yul Edochie elder brother dey vex, dey provoke, wey be Sir Leo Edochie. Because of that, as Yul Edochie and Sir Leo Edochie quarrel so seriously over this issue of property, of not getting anything from Queen May, of losing out everything from Queen May, Yul Edochie come vex. Come begin dey call Queen May's bestie, because you know say you no dey fit call Queen May. Come call Queen May bestie, wey be Anita Joseph, hourglass. Come tell Anita Joseph say make him tell him friend, make him return everything wey him buy for am, everything wey him get from, everything wey belong to am, because say Queen May dey succeed today, say na because of am. Na him introduce Queen May to the world of entertainment, because he is the first person that went into Nollywood industry, made name in Nollywood industry, and it was that name that he made in Nollywood industry that Queen May used to begin. And because of that name, that's why you see everybody know Queen May. All the people wey they call May Nation today, we are once Yul Edochie supporters. And it was through Yul Edochie that they know Queen May. That is why May is reigning now, is because every other person knew May through him. So that the success that May had now must be tied and attributed to him. So that one, he no dey talk about it. But there were many, many things wey him get in that house wey May has already kolopi. Say make him tell May, say he is coming to collect what belong to am. Yes, there is a restraining order not to enter the mansion, but not when you want to collect what belong to you. The mansion is not May's own. It is our mansion. Our mansion. It is two of us that owns the mansion. The mansion is not May's own. But there are so many other things I bought May. There are gold I bought May. There are jewelries I bought May. There are diamonds and silver. There are so many, so many things. When things were moving well for me, I got for May. If May actually said she's going, fine. It's not good now that you collect what the person you rejected had bought for you. Say everything wey him buy for May, make May return am. Make hourglass o, Anita Joseph, the mother hen, make him tell May, say make him return everything wey him buy for am o. Say make him tell am o, because say the way wey the thing dey do am now, say him no happy again o. How can May just go at dey advertise say na she get everything, na she collect everything? Say him wey be Yul Edochie no get any, no even know wetin him dey do. My people, the way Yul Edochie dey talk this thing, hourglass dey look am like say, you mean May collected your properties? We say fine, that May collected all the properties that belong to him, collected even the ones him buy for May, and even the ones wey belong to him and May together. Say May collected all of them. Go. Say it's not good. That he has been keeping quiet all this while, believing that May will repent, change his mind, and change her mind and join him. But now that May had decided to remain in her wickedness and wicked heart, not to change, that she should tell May to change, to bring back what belong to her. Anita Joseph now tell am say it is a very bad thing actually if May is holding your property and is carrying your property and go. Say it's not good now. Say him go kill May. Make May at least return the Yul Edochie property, because you no go carry person property go, carry wetin no belong to am go. Na him Anita Joseph come tell am say, at least make I know wetin I go tell May. Can you please list out the properties wey May carry, wey I go tell am? At least those things wey belong to you wey May carry go. Make list them. Like if him say him no know, I go tell am say you talk say na something like this, na something like this, na something like this. Na Yul Edochie tell am say yes, almost everything wey May get belong to me. And secondly, say there were jewelries I buy for her. I bought her gold chain and gold earring during one of her birthdays. He has to return it to me because I bought it because we are married and I bought it because I love her. Now that she says she no dey marry me again, she can return it. At least I can give it to the other person that will marry me. Then say him buy some perfumes for May and the clothes in one of the anniversaries wey dem have. Say there are some, you know, Gucci clothes and perfume wey him buy for May in one of the anniversaries. Say May had to return it because he no longer with her. You know, you just begin to talk of material things like, and Anita Joseph was like, when was this thing you are talking about? When was it? When actually did you buy all these things for May? Yul Edochie say, yeah, about 5, 6, 7 years ago. And Anita Joseph was like, a perfume you bought 7 years ago. Now you dey come now say, is it that she should go to the market and buy a new perfume, exactly that one, and give you back? Or that she should give you that one wey you buy that time? Say she no understand. Yul Edochie say that one wey him buy for Yul Edochie, wey him buy for Queen May that time. Say make May bring am, say him want am because say him know say May no dey use am every time. Say him dey use am small small because it's a very powerful perfume and e dey last. So him dey drop am small. Say him know say that perfume still remain. Wherever e remain, make him bring am. Say him need am. Na there person know say something is wrong with Yul Edochie. In fact, some people conclude say they should take this guy to psychiatric hospital because it's not just ordinary. E be like person wey every Eke market or Nkwo market day, something go begin dey work on her brain, work on his brain. That the way the thing, like say any day wey Nkwo market day reach, their village Nkwo reach, na him those people wey dey come attack am go come. Then he go begin dey do jiggy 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 jiggy. So Yul Edochie dey like person wey get some spiritual issue wey they suppose go check for spiritual, you know, thermometer, so spiritual, what do you call it, stethoscope to check, to spiritual onyokometer, yes, to go and check who and who or what and what is actually wrong with him, because that guy doesn't behave like a normal person. Wow, I know that what the problem that Yul Edochie has is depression and disappointment. You know, when you are disappointed with yourself, not with anybody, because nobody disappointed Yul Edochie. Yul Edochie disappointed himself. So when you are disappointed by yourself, you find it very difficult to get yourself back on track. And that's exactly what is happening to him now, because he has nobody to blame. Even May, he cannot blame May. The other day, he was blaming Daniela. Daniela also should not be blamed, because I know even him understands that Daniela cannot be blamed. He is the architect of his problem. He is the beginning, he is the foundation, he is everything. He built his problem and hit it upon himself. So he has nobody to blame, and that's what is happening to him, that he doesn't coordinate well again, because there's issue of depression is there, and the issue of understanding is there, because he's so disappointed. He's so disappointed with himself, so disappointed with every decision he took, so disappointed with every person he consulted that gave him a wrong advice. I think by now he must have been understanding that these things that these people said to me I did was very wrong. So my people, no be small thing o. When Hourglass hear this, he couldn't even understand or comprehend what Yul Edochie say. That you mean May should bring a cloth you buy 10 years ago, 5 years ago, bring a perfume of 5 years ago, bring pancake of 5 years ago, bring gold chain of 5 years. Yeah, gold can remain, but say that's arrant nonsense now. It's not possible now. They must have been thrown it away. He said, fine, if you have thrown that, if May had thrown it away, May had to go and find it because he needs it. Because he cannot go home with him property. Okay, he now talk about the property. Say there are landed properties that all of them acquired together. That one, there were landed property that the father of May give two of them for their wedding. That na two of them get am. May had to bring it for them to share. You understand? So that May should bring it for them to share. He cannot go with the documents of the paper of that land because the land belonged to all of us. It is our wedding gift, not your wedding gift. Now the wedding is not holding again. We have to divide the wedding gift into two so that you take one side, I take one side. How can you just go with all the wedding gift wey they give us?" Say it's not good now. All the property wey May papa give May on a wedding day, Yul Edochie is attributing them to what is given to both of them, not to May, so that May should bring these things for them to share. My people, my people, una see am, Yul Edochie has reached out to Hourglass and tell Anita Joseph, the mother hen, say, "Tell May that I am not mincing word, that if he fails to give me any of these things that I'm talking about, he will also see me in another court case, because I'm going to make sure I use legal power to collect what belongs to me. Those properties belongs to me and I need to get it. It is the man that is the head of the family that owns the property, not a woman. Even when the property was given to the woman by the woman relation, but that it should be registered with the name of the man, because it's the man that owns the property and owns the family. So that every other person in the family is a subordinate in the family, but the family belongs to the man." According to wetin Yul Edochie dey tell Anita Joseph, say make him tell May if he no know, because him dey use oyibo lawyer dey talk that think say that so we dey be. This is not oyibo, this is Nigeria, this is Africa. So we do our things traditionally. So that May should come, just leave the court and come home, let them settle. Not this thing, he's jumping from one lawyer to another, trying to raise a better lawyer that will, all those things are far, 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 far. So when the time come, when the chips are down, that the judgment will be given, and that she will know that the judgment will be given in favor of him, who is the man of the house and who has the decision to make in what happens in his home. My people, una hear am. Yul Edochie is sending a serious message to our royal Queen May, asking him to return all the property, return everything that had been given to him, return everything that he had benefited from Yul Edochie. Fine. The question I would have asked if I am Hourglass or I'm Anita Joseph, if I'm there, is that, will Yul Edochie return to May everything that she lost in that marriage? Can Yul Edochie change the heart of May that was attacked, broken, shattered when Kambili kpai? He didn't remember that. Will Yul Edochie bring the kind of tears that she shedded in that family several, several times that Judy Austin and Yul Edochie had dragged her on social media that made her to decide that she's not going back again to that place? Can you pay back all the pains that she passed through? Can you pay back everything? This one you are here saying that you should give it to you. What about her? Can you return her back to the small, young, small girl she was, slender, untouched, you know, pure lady she was at that time before you marry her and screw her and open up everywhere? And now you don't want her again. You don't want to, you want her to return what she had from you. You don't want to. Can you return her virginity? Can you return all that you've taken from her? Can you return it? That is the question any good, any understanding heart will ask you. Can you return her to the things she was when you married her and punished her and oppressed her because she was a teen? And she kept quiet because she loved her marriage and wanted to maintain her marriage. Until when you didn't even want to give ear to anything, you were doing everything the way you want it, going up and down, carrying women, going up and down, carrying other girls, going up and down, doing what you want until Judy Austin held you acoustically. That was when everybody knew that there is something wrong with you. Can you return all those days you wasted for her? Can you return it back to her? The years of pain, the years of sorrow. She worked hard and you spent, you squandered the money. She worked hard and you squanderized the money, use it to carry other girls. Can you return all those days to our royal Queen May? My people, una hear am, Yul Edochie is asking for return of the clothes, return of the money. Maybe if I even say the pepper soup wey dem chop together when they were courting, Queen May should return the pepper soup. Una no mind me o. But that's true now. If you are asking of a perfume you bought 10 years ago, that the perfume is Gucci perfume, is very, very, very sweet, very, very nice, very, very this, very, very that. It's a designer perfume. My brother, for us, I'm not return the pepper soup wey una lick together. The pepper soup wey una lick together when you were chiking her, cutting her uniport and everything. All those ice cream you people go out to take together, you know. The moi moi you people chop together, the buka una go together. You for tell am say make you return all those things. Yul Edochie is ungrateful. It's insincere and it's ungrateful. I'm telling you, and I don't like dealing with people who are ingrates, ungrateful to the core. Look at what your opinion, what you are indirectly telling us, my brother, is that you didn't do anything in the life of this woman. If you cannot bring any tangible thing, you ask her to return. Any tangible thing, it means that she wasted all her years and time staying with you because there's nothing to show. So what you're indirectly telling us is that all these 18 years of marriage, you never bought anything tangible for May. Rather, May was the one investing all her money, investing all her time, investing all her treasures and talent in you and your family. Sharing all the father's property to your family, that your family members are enjoying everything. Everybody becomes rich from May, and nobody is asking them how they are running their properties and everything. And you are not even happy. You and your family are not even appreciative of it. You are not even happy that this woman did such a beautiful thing to you. And what you're asking is a perfume, common perfume, common perfume. Thank God you didn't buy house for her. The whole world would have heard it. Thank God you didn't buy any good thing for her. You see, that was one comment I have on my page says that if Yul Edochie had done anything for May, that the whole world would have heard it. And another comment says that if May had done anything wrong against Yul Edochie that resulted into this marriage of a thing, that the whole world would have heard it. That Yul Edochie would have granted a podcast. There would have been a live show. Yul Edochie would have granted a live show to show people that this woman is not the best woman to stay with. My people, una see am, una see how this life be o. This is a woman that made her money, give Yul Edochie, promote Yul Edochie, give him money to start a producing films and director, to be a director and a producer. She financed everything to make sure say Yul Edochie is producing his own movie because that's what he wants. He tried to invest her money in anything that concerns Yul Edochie and makes him happy. She tries to do everything that can make Yul Edochie very happy. Gives him everything he wants, but rather, at the end of the day, na to stab our royal Queen May at the back. Na him do. That's why Anita Joseph was able to ask, say, what are those things? Can you tell us? Let's know. So that when he reaches, he go ask May. According to wetin they let us know, they say Anita Joseph come call Queen May. Queen May just begin dey laugh. Tell Anita Joseph, say, if I tell you, you see, that's how this guy had been embarrassing himself all through, because if I tell you that all through my 18 years of marrying this guy, there's no tangible gift he ever given me before, you won't believe it. If I tell you that in just few times and few hours, he has bought me dress and some other things, you won't believe it. I buy everything I use myself. I make my money, use it to take care of myself, even when I'm married. I buy virtually everything I use. Wow. My people, no be small thing o. Queen May said she buys her dresses, buys her cosmetics, buys her toiletries, buys her everything. That you have a man that calls himself a husband who doesn't know the kind of soap you bathe, who doesn't know the kind of cream you rub, who doesn't know the kind of things you like. It is very bad and so traumatic that you have been living with a man for years and you cannot say this man can go and buy my soap for me, because he doesn't know the soap you use. He doesn't know the soap you use. He doesn't know everything. All he knows is that he will just come back, see food, chop, open account, collect money, transfer as he wants, pay some bills according to wetin they call am, go round and come back. That's all. Nothing more, nothing less. My people, no be small thing o. Our royal Queen May was so angry, but she was laughing when Hourglass came to inform or to notify her that the husband wey be Yul Edochie is saying that Queen May is owing a lot of things to return. And one of the things Queen May is owing to return is the perfume that was bought 7 years ago. Perfume. I mean, designer's perfume. My people, I say perfume. That is it o. That is it. You know, that one that these guys are looking for properties. Now, he has started talking about the property that Queen May father gave to both of them, and that Queen May collected it alone. That one is Queen May's property because it was given to her by the father during her wedding day. So if you like, you go to court. Those things are not shared. It is her property that was given to her. It is her property that was given to her by the father. So it's not something to mention. Because I know there are other things given to you, and maybe by now you must have collected them. So don't be jealous of another person. My people, na so the gist reach our table. I say make I torchlight am with una. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say una well done, una welcome. This is Naija Celebrity Gist TV, where I torchlight better, better gist. My people, make una have a nice day. Bye.